mukobwa mwiza kubera ko uhagaze ngaha wewe nabo ubwiza bwawe ufise nta n'ukwiye guhagarara ngaha mu cyaro aha mu cyaro nta twebwira abanyipataro niyambariye naho guhagarara abantu bene twebwe wewe uva hehe uja hehe Nziza rero muhungu jewe ko ndarondera umugabo uri kurarondera umugabo yatakaye bamukwibye byagenze gute jewe ko ndarondera umugabo atontwara wow umugabo atongutwara umukobwa gute nkawe uri mwiza nkuko uza kuronderera umugabo mu cyaro laba ubwiza ufise laba ingida ufise ngo ugashitse kurondera umugabo azogutwara mu cyaro mukobwa mwiza uzi nanje kwizo ndoto nari ndazifise nari maze iminsi niyumvira bebasha nzokura umukobwa hehe nanje notwara gabo urabona Imana ikinyishura ahubwo rero nashaka ndakubaza ikintu kimwe unyemerere basi rimwe ryonyene unyemerere gusumbire ko uwo nkunda kuko ndabyipfuza nshaka kumbera umugore nanje nkakubera umugabo kabisa urabe nturabe uko nambaye ariko gusa umenye uko nanje izo ndoto nari ndazisanganye ahubwo rero shaka nyene unyemerere neza umbwira ati jewe nanje yari wewe nyene narondera kugukunda je nagukunda ariko abahungu ndazi ko mumeze ukaziyumvira kumpera uzobupfuye n'umukobwa nzumva mwakunenga atari jewe nawe nyene azobapfuye ndaguhaye amahigwe rimwe je nyimba wankunze ngira ko nkunda utankunze naho bibandanirize kuko je sifinisha je umviriza sinoreka kugukunda na gato kuko nkubu nyene ukimbwira ko nkunda numva muri je umenga ndubundi muntu ahubwo gusa kubunyemereye ko nkunda nanje sinzoguhemukira ahubwo rero jewe gushika akanya nta kindi nkeneye shaka umbarire muhiri wayi ni hehe kuko bisaba ko buri munsi zo kwama naje kukuraba kuko nkubu wamaze kuba umukunzi wuri wanje shaka nyene buri mwanya nze name ndakubona mviriza rero muhungu burya hari ikintu utazi jewe musaza wanje nkanyemera ko njana n'umuhungu muhira ahubwo reka ndakubwira ahantu tuba turahurira aho hantu niwahagenda je nzovyumvamo uca ndagusanga none wewe ushobora kumbwira gute musaza we ko atonyemerera ko nzamuhira kwanza aho hantu ninahashika uzomenya gute ko nahashitse cyangwa uzovyumvamwo gute wenda musavye nyene mukunzi wanje kumba ubu nibwo buryo ugendamwo je kwera ibi bintu ndabona ntazobishobora ntubitinya je niko ngenda kandi ndabizobimenyera ariko mana ndagowe ibi bintu je ntavyo nzoshobora nzobimenyera gute ntambwiye ko nkunda ikintu cyose nzokora nimaka ucemera kandi hanye rero turahurira igihe cyose uzokumva ushaka duhagarare ngaha nanje nzogusanga sawa nta kibazo na kimwe je ko nemeye kugukunda je byose nzovyemera ahubwo rero reka dusezerane nabonye aho tuzoza turahurira
icara ngaha rero ndakubwira. Umviriza rero. Urabona ubuzima tubayemo mu iyi minsi. Abana abavyeyi bose barapfuye, nta muvyeyi numwe tugisigaranye. Ikintu rero gihari, burya nagomba kuguhanura. Urabona watanguye kubaga 10. Uze wirinda abasore b'ivyigenze. Ntagire umusore nzobona numwe yaje ngaha. Uko noca ndamwiye. Ikintu gihari. N'uzokuvugisha wese uzomwiyame. Kuko azomuha ugutwi. Azojyana n'umutwe wose. Urabyumva? Sawa. Wewe hani ndaguhaye. Sinze mbona gahubura kamwe kaje ngaha. Nawe uzotemberera hose. Sinze numva gahungu muri ko muragenda namukwegana. Ko kazoba kagize ibibazo. Je ndi ngahandi musaza wawe. Abavyeyi baradusize nije ndondera irasiyo. Uzogende wenene kwa burya buhungu. Ngo haba gukubitinda. Umuteze ucuja wawe ubyimbije ubuzanye ngaha. Nzokubita kingumu. Uzocuvyara abana b'ingurube. Urabyumva? Genda gahoro. Tuza igihe cyawe nicagera uzoronka umugabo wawe. Wabyumvise rero? Uzugende gahoro. Ndabikubwiye n'ukuri. Je sinzokwemera kuza urabona ndahiga irasiyo kugira ngo tubeho. Nawe ubeho. Sinze numve rero uri kurazana ibintu by'amada hano. Itware neza. Tware neza. Ntuze wirabe mu gatuntu ngo havyimbye. Wirabe inyuma. Uce wumva umenga urakuze cyane. Urabyumva? Impanuro ubuzumvise. Igaje nakumvije kuva kera. Igajewe nawe ntuzi. Ubwo tuvukana. Sindakuzi. Je nta mungaza apfa kunyigira ko byinshi. Ko niko abakobwa mwama mupfa mwihagararako. Wewe sha wereka mbere ndanakwihoza. Uriko uravuga ngo nta munga apfa kugira sha ubukobwa bw'iki gihe n'ukuri. We komeza wihagarareko. Usanze monesha wazanye urudangaha uzuraba ndagukorera. Ubukobwa bw'iki gihe sha Yemwe niyo muri murahi mpore Ego turashimye. Twari tuje kubaraba nyene ngaha anyene twari tuje kubaramutsa kweri sinzi yuko mwana duha n'ikaze nyene ngaha tukicara nyene Ndakura. Ariko gusa naho muturi kura burya ni mwenyene twari tuje kuraba Je nabo ngomene ngaha. Muko je nanje burya sinkunda ibintu by'akagayogayo ahubwo wewe wari kunyumviriza nkakubwira icyanzanye hanyuma nkibandanyiriza Je nta byinshi mvugana nawe. Ushaka kunda tuvugane ndakubwira icyanzanye hanyuma ince nibandanyiriza Ubwo niba ushaka amahoro. Ndagusabye uve muri uno rugo. Muko ahubwo nta namakuru ufise kuko je ngalo cyambaga niba no ngaha ndagutabagiye None nyambaro we muri no misi tugenda ko nufite agasire wisangije byagenze gute reka shareka nagasire nagakino bitwengeresha burya hamani je mwisi ndaharuhiye urabona kajya gakobwa kamwe
kajya hirya kabe gasigwa na Matiyasi. Ibyo we numva ka Clarisse. Kajya nene birya shano ribi Kakugize kinone. nene ubona kuri ko kangize nko kamugaje. Kakumugaje gute? Yewe wa muhungu niko kamugaje kweli. Imiyo nkuru twumve kuri ukuntu yoba yakumugaje. Urabona? Je neza na neza nari ngiye kukaresha. Shitseyo wa muhungu. Yewe ishano rirama mama yangu. Gute? Burya ubwo nyene ndiko ndakaresha sinzi ingene kambwiye ndakwiye ibibazo byanje byose ndabikabwira burya nyene gace kangira nko kunyene ubona kweli. None kabigenjeje gute? Nakira nyene numvise nyene kambwira ngo nzomugara ndamuganira aho nyene Kuva umunsi nyene. erega kara nanyishe Oya. we ndubona yuko uwo no gutaka bidakunda nyene Nuko kakugize. ariko ujya wambonye Jende nakafashe no wabuka ico bura kanyereka turara. yo reka muhungu koce kakwica nawe Njuzo kanye ku munsi umwe. Jengi byo yobingira nkanje we byo. waronse upfare nawe burya woba nkanje Nanje tuzoraba uzomunyeke wewe. muragenda ubu niwe bavuze ngaha ku mutumba usigaye wigira byinshi usigaye ugira ibimuga abantu ubu na nyambaro mbi wamugize ikimuga wowe usigaye umurozi rero ubu none ni jewe ubibwira cyangwa n'ubundi kurabibwira burya wewe rero waza wabona waza washika ku simbo y'inuma wewe rero ngaha abahungu bo kuri uwo mutumba bose babamaze kuri uwo mutumba mwiza wabutanye rero ubagira ibimuga abandi bagira biriya abandi bagira biriya jewe yaka kanya we ngoma ndakunoze ndaho ndakugira ikimuga me